Six six. Mishikishini. Yebo mkhaya. Yebo mkhaya. Ayangishisa. Ayangishisa ngempela nje. Ngiphume eshikishini. Leli kasi lami ngiphume eshikishini. Leli lokishi lami ngiphume eshikishini. Lesi strati sami ngiphume eshikishini. Awe mayo ngiphume eshikishini. Leli kasi lami ngiphume eshikishini. Leli lokishi lami ngiphume eshikishini. Lesi strati sami ngiphume eshikishini. Awe mayo ngiphume eshikishini. Leli kasi lami ngiphume eshikishini. Leli lokishi lami ngiphume eshikishini. Lesi strati sami ngiphume eshikishini. Awe mayo ayihlale phasi. Thobela umthetho manje ngimi inkosi. Khipha inamba la. Kade ngabatshela ngiphume eshikishini. Awema. Leli kasi lami ngiphume elokishini. Awema. Awe mayo Yelele. ngasabeva. Yelele. Mega lethi indlebe lalela mina ngiphume eshikishini kababa chief uSomtsewu lelikasi lele mavel ngingumfanyana nje lomncane solo ngiphusha i-career guqe njalo ngiyakhuleka kuwe mfana Maria. I'm getting closer to my dream, leliphupho ngizoli-achieve. Phone calls left and right phela bafune ma-feature. Mina ngiphakamisa i-flag lakasi bayangicover. Now I'm bigger famous lakasi bayangifavor. Umculo usengadini baba, lesi siphiwo sami. I-beat ngiyayigibela kodwa ikara ngiyi-affordi. Lana sekushikishini baba nesicimo ungasithola. Bengicela utiphathe kahle baba, lana kunemabhova. Ngiyafunga ngiyagomela phela lo nyaka ngiyabhopha. Ngathabeva. Ngathabeva phume eshikishini. Leli kasi lami ngiphume eshikishini. Leli lokishi lami ngiphume eshikishini. Lesi strati sami ngiphume eshikishini. Awe mayo ngiphume eshikishini. Leli kasi lami ngiphume eshikishini. Leli lokishi lami ngiphume eshikishini. Lesi strati sami ngiphume eshikishini. Awe mayo ngiphume eshikishini. Leli kasi lami ngiphume eshikishini. Leli lokishi lami ngiphume eshikishini. Lesi strati sami ngiphume eshikishini. Awe mayo lakasi simunye singumndeni like an extended family. Umuntu ngebantu phela sibambisane. Inzondo siyibeke eceleni, ngicela sibonisane. This life is so unfair, why mina sola ngipophe? It's been 9 years ngiphusha luthi imali angiyiboni. Mamana feed the producers solo nge-investor. I'm sorry to be rude kodwa imali nami ngiyayifuna. Lusito vela basiniki bagcina ngekusinoma. DMP nebuchopho bengicela niphosa sandla. Kunini lokhu siphusha, kunini lokhu sizama yakhane ama-connection? Kuyoze kube nini solo siphila ehlathini? Lithemba lethu ngini lenza bangishiya kini. Besicela lentuthuko kuze impilo ibe ngcono. Hhayi angibambe lapho, cela kwehla ngelibonza ngimi Snow the Mega. Ngathabeva phume eshikishini. Leli kasi lami ngiphume eshikishini. Leli lokishi lami ngiphume eshikishini. Lesi strati sami ngiphume eshikishini. Awe mayo ngiphume eshikishini. Leli kasi lami ngiphume eshikishini. Leli lokishi lami ngiphume eshikishini. Lesi strati sami ngiphume eshikishini. Awe mayo ngiphume eshikishini. Leli kasi lami ngiphume eshikishini. Leli lokishi lami ngiphume eshikishini. Lesi strati sami ngiphume eshikishini. Awe mayo. Shout out to lushikishini likasi lami phela simunye singumndeni. NguSnow White Mega lo ngaphasi kwababa chief uSomtsewu Umvulane. Danko.